Bulahaton 1, ipuli-puli o busdak-busdak ang imong tuo o wala nga tiil, mag-ihap og 4 sounds. 1, 2, 3, 4. Bulahaton 2, mulakaw og paabanti, magsugod sa tuo nga tiil, mag-ihap og 4 sounds. 1, 2, 3, 4. Bulahaton 3, mulakaw og paatras, magsugod lang gihapon sa tuo nga tiil, mag-ihap og 4 counts. 1, 2, 3, 4. Bulahaton 4, layas paabante gamit ang tuo nga tiil sa makaduha nga higayon og layas paatras gamit ang wala nga tiil sa makaduha nga higayon. 1, 2, 3, 4. Number 5. Bulahaton. Bulahaton 5, buhata ug usab ang tanan nga sa ibabaw nga bulahaton, mag-ihap og 16 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sunod. 9. Sige. Katong patras. 9, 10, 11, 12, Sunod. 13, 14, 15, 16. Ano? Mana? Mm.